Lihatlah, ini adalah friction welding, proses penyambungan dari gesekan yang menjadi metode paling ampuh tanpa perlu melelehkan material, memanfaatkan gesekan mekanis antara dua permukaan benda kerja, yang menghasilkan panas. Setelah mencapai suhu dan plastisitas yang cukup, rotasi dihentikan dan tekanan tetap diberikan untuk menyatukan kedua benda. Metode ini tidak menghasilkan asap atau gas berbahaya seperti metode pengelasan konvensional. Pengelasan ini banyak digunakan untuk membuat badan pesawat dan komponen struktural, seperti menyambungkan bagian-bagian mobil, seperti bodi dan rangka. Proses ini menghasilkan sambungan yang kuat, berkualitas tinggi dan ramah lingkungan.